Wah, deh orang Palembang kok malah kok balik yang Betung tuh. Arah Palembang deh. Anggota yang merapat di situ tuh, cuma lihat itu ada yang anggota mana itu di bajunya. Malam bos. Malam udah mengondisikan saudara saya udah dimanin, minta tolong titip. Ini itu kakak saya non komunitas, kalau saya anggota PTL PMU Bandung Lampung, Bandar Lampung. Ya, minta tolong dan titip ya. Siap, makasih Pak tuh. Ya, yuk. Kayaknya masih di ini sama anak-anak ini, anak-anak BM kalau ada yang lewat. Siap. Siap, Pak, siap. Itulah hidup berkomunitas itu yo. Kayak gitulah. Ada bapak, ada yang ini, ada yang lain itu prinsipnya itu katanya ngerepotin aja di jalan, cuman dia nggak mikir kalau seandainya kalau besok-besok hal itu kembali, kata-kata itu kembali ke dia, kayak mana coba jawabannya kayak gitu sih.
bongkar pos. Hah?